El Maritime Industry Authority yaman issue un show cause order con el operator del un barco el ML Faramay. Este después qui con este tacarga pasajero desde Tawi-Tawi para Zamboanga City via Jolo sin licencia y registración para operar. A según pa con el director regional del Marina Attorney Irving Saipudin, el investiga ahora el Marina si quien oficial o persona ya permití con el barco saca pasajero na pantalan y lleva con este viaja. El mencionado barco según tacarga dos arrestado persona y hace también abaja maga pasajero na Jolo. We issued a show cause order against ML Parame. Kasi Parame está libre sa pasahero from Tawi-Tawi to Zamboanga via Jolo. But at that time, the vessel was carrying pasahero, no hay pasahero documento. They are not registered with us. Hindi mo question ng who killed this vessel. Un violación según este bajo na ley del Marina, siendo puede hablar que colorum el barco donde no hay este el franquiza. Desventaja según este na law del maga pasajero, en tal caso ocurre accidente siendo no hay este el insurance. El flanta según caso el Marina con el persona envuelto na ilegal operación del barco. But under the principle of Marina, they cannot operate yet. No hay pa documento. And besides, that vessel cannot be cleared kasi wala sa dokumento. Well, that's why we're trying to find out kaya naman clear kanila. That's why we filed a case against the owner of the vessel para so they can explain to us. Porque sila asensi na manbiyahe sila, takakapasahero na pa sa registration. And without even passenger insurance. So makalas yung mga pasahero. Fuera con este, ya hacía también sale show cause order el Marina contra con el Allison Shipping Lines, después cuita carga mag-aaligaw smuggled goods el uno del diila barco el MV Lady Mary Joy 3. El llama según hearing el Marina para invita con el mencionado shipping line para darle diila law y contestación. El impone según pena el Marina con el shipping line si no hay estos documentos el que puede presentar. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.